بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد Зыгъэзэныр, зыщыщӏэм дей зыгъэщтэныр, фӏей зыкӏэрыгъэкӏыныр, нэмэз щӏыпӏэ гъэкъэбзэныр, укӏытапӏэ щӏэхъумэныр. Ахэр дыблэкӏа ара псом иджы. Иджыри зы къэна. Сыт хуэдэ къэна? А? Нет тыныр, нет щӏыныр. Мис ар къэдгъэнауэ щыта нэхъ нэхъ кууэ абы дытепсэлъыхьын щытэр иджы. Нейт щӏын, ар хьэрып псалъэ-тӏэ. Хьэрыпыбзэра зыхэтыр нейт. Ан-нийэ жаӏэ. Лӏо къикӏыр ан-нийэ жиӏэмэ. А? Эй, гухэлъ пщӏын, гухэлъ пщӏын, мурад пщӏын жиӏэура. Ара къикӏа хьэрыпыбзэм ара къызэрагъэсэбэп. Мыдкӏэ диным и кӏуэцӏкӏэ абы кърагъэкӏыр Аллаху Теалэм псапэ пхуищӏын хуэдэу, Аллахьым гъунэгъу зыхуэпщӏ хуэдэу лэжьыгъэ гуэр щыблэжьым дей, мис ар мурад, ар уи гум илъыныра, Аллахьым псапэ къуитыжыныр. Мис апхуэдэ мурадкӏэ блэжьыныра, абы нейткӏэ йоджэ. Нейтыр-тӏэ, нейтым щытепсэлъыхьым дей щӏэныгъэлӏхэр щхьэж езым щӏэныгъэ зыхищӏыкӏым теухуауэ топсэлъыхьэ. Фикъх щӏэныгъэлӏхэм нейт жаӏэу щытмэ, абы нэхъыбэу кърагъэкӏыр дэ ӏибадэтхэр зыӏым-тӏэ. Хьэтэ нэмэз дыдэри къащти, нэмэзхэри ӏэджэу зыхедз, фарз, суннэт, уаджиб жиӏэу зыхедз. Ара? Мис ахэр зэхэзыгъэкӏыжыр нейтыращ жаӏэ. Ауэдэ къабзэуи ӏибадэтыр ӏибадэт щыӏэ, мыдкӏэ гӏадэт жери щыӏэ. Яни цӏыхум езым диным хэт ӏуэхугъуэм ещхьу лэжьыгъэ гуэр илэжьу. Мис а диным хэтымрэ мыдрей хэмытымрэ зэхидзын папщӏэ нейт иӏэн хуей цӏыхум, нейт ищӏын хуей. Мис ауэдэу. Ар фикъх щӏэныгъэлӏхэм я арат зытепсэлъыхьыр. Ауэ мыдрей акъидэ щӏэныгъэлӏхэм нейт щыжаӏэм де абы кърагъэкӏыр сэ нэхъ зытепсэлъыхьыр сыт дауэ фи гугъэрэ? Яни а блэжь лэжьыгъэр Алыхьым къабзэу хуэблэжьын жиӏэра? Алыхьым гъусэ хуэмыщӏу, фэрыщӏагъэ хомылъхьэу, зыгуэрым сызэхех, зыгуэрым сыкъелъагъу жыпӏэу къабзэу Алыхьым хуэблэжьыныра? Аитӏум дэтхэнэра нэхъапэри нэхъыщхьэр? А фикъх щӏэныгъэлӏхэм я лэжьыр зытепсэлъыхьыр хьэмэрэ акъидэра? А? Акъидэр. Акъидэм хэтыр зыхэплъхьэрэ модрейр пхэмылъу щытмэ, лэжьыгъэ хъуну лэжьыгъэ? А? Тӏури зэгъусэн яра? Уэ мыр нэхъыщхьэ нэхъ и лъабжьэр дауикӏи Алыхьым папщӏэ зэрыпщӏыр ар нэхъыщхьэ. Ауэ модрейри хэмыту щытмэ, лэжьыгъэр лэжьыгъэ хъунукъым. Аитӏум зэреджэр зым ихлас, адрейм мутабаа жаӏэ. Акъидэмкӏэ деджауэ щыта абы. Япэр Алыхьым къабзэу хуэблэжьын хуей, блэжь етӏуанэрауэ, а блэжьыр диным техуэу щытын хуей, диным зэрыжиӏам. Аитӏур зэмыгъусэу щыту щытмэ, лэжьыгъэр лэжьыгъэ хъунукъым Алыхьми пӏихынукъым. Тэмэм? Мыдкӏэ гухэлъыр тыр адыгэбзэми занщӏэу жеӏэ, гухэлъ, гум илъ жура, гум илъ гуэр. Гум щилъкӏэ гура зэрылъыну нейтыр. Яни гумкӏэ зэрызэхэбгъэкӏынур. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр нейтым щхьэхуэу псалъэ гуэр хухэхауэ иӏэ. Яни уву сэ нейт сощӏ модэ ӏуэхугъуэр злэжьыну, сэ нейт сощӏ шэджагъуэ нэмэзыр сщӏыну, е сэ нейт сощӏ псапэ нэщӏ сӏыгъыну жыпӏэу щхьэхуэу къэпсэлъыну ауэдэу щыӏэ. А? Абы и купщӏэр уи гум илъыныращи, уи гум илъымкӏэ абыкӏэ зэфӏокӏ жаӏэ. Уеблэмэ псалъэкӏэ жыпӏэныр мис а диным щымыщ къыхэлъхьэн жиӏэм хуагъакӏуэ щӏэныгъэлӏхэм. Абы сыт зэреджэр? Бидаа. Аращи, е бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмэм, е сахьабэхэм, е табиинхэм, е мыдрей щӏэныгъэлӏышхуэхэм зыщӏыпӏэ дей я лэжьэкӏэм, я ӏуэхущӏэкӏэм къыхэщауэ зыри щыӏэкъым нейтым теухуауэ къэпсэлъын хуей, жыӏэн хуей жиӏэу. Ахэм щамыщӏакӏэ нэгъуэщӏым щӏищӏэн щыӏэжкъым. Тэмэм. Языныкъуэхэм а нейт тыныр къытохьэлъэ. Тхузэтеухуэкъым, зыгуэр щыдлэжьым дей ди акъылыр тхузэтеухуэкъым, жаӏэ, ар къыттохьэлъэ, жаӏэ, жери щӏэныгъэлӏхэм упщӏэ ягъэув, ари абы и жэуапу къыщӏыптехьэлъэн зыри хэлъкъым, жаӏэ, нет, нетыр тыншыбзэ. Ани нетыр а пщӏэр пщӏэжыныра, къыбгурыӏуэжыныра лэжьыгъэ блэжьыр. Нэмэзым утеувэмэ, нэмэзым зэрытеувэр уи гум илъын къудейра. Андез щыпщтэкӏэ, андез зэрыпщтэр уи гум илъын къудейра. Абы сыт хьэлъэу хэлъыр? Уеблэмэ, андез къыщыпщтэкӏэ, нэмэз щыпщӏкӏэ, нет умыщӏу андез къащтэ. Нет умыщӏу нэмэз щӏы цӏыхум жепӏэу щытмэ, хузэфӏэкӏынукъым, жаӏэ. Хузэфӏэкӏынукъым. Ар нэхъ хьэлъэ хъуну, а нет имыщӏыныр, ищӏын нэхърэ. Аращи, цӏыхур мис апхуэдэу шейтӏаныр къыдэджэгурэ а псынщӏэр хьэлъэ ещӏ, хьэлъэр псынщӏэ ещӏ. Ар ара? Мыдкӏэ дыкъэкӏуэнщи, нетым цӏыхум и лэжьыгъэр къапщтэу щытмэ, жи, е Аллахь Тэхьэлам зыгуэр щӏэ къыжреӏэ, унафэ гуэр щыӏэ, е и гугъу ищӏыххамэ, хуитыныгъэ кърет. Апхуэдэу тӏууэ зэхедз лэжьыгъэхэр. Хьэлэл е мубахь зыхужаӏэр узыхуиту, ухуейм пщӏэуэ, ухуеймэ умыщӏэу. Мис апхуэдэу щыт ӏуэхугъуэхэм нет лей хуейкъым, нет птын хуейкъым ар щыблэжьым и деж. Кӏуэ, псапэ кърисхьын мы лэжьыгъэмкӏэ жыпӏэу нет абы къыпыбгъэувэмэ, ар псапэ хъуну, ауэ нет хуэныкъуэкъым. Ар хьэлэлу, узыхуиту щыт ӏуэхугъуэхэра. Мыдкӏэ уигъэлэжьыну, диным уигъэщӏэну къигъэув ӏуэхугъуэхэр ари тӏууэ зэхадз. Зыр пщӏэну къигъэувра, адрейр умыщӏэну къигъэувра. Умыщӏэнумкӏэ щӏэдзэнщи, мыр умыщӏэ жиӏэу сыт и щапхъэу щыӏэ диным къыщыкӏуэу? А? Гъусэ Алыхьым хуумыщӏыну. Нэгъуэщӏ сыт? А? Диным щымыщ хэлъхьэн. Э, умыдыгъуэныр, сэ сщӏэрэ, зинэ умыщӏэныр, цӏыху умыукӏыныр. Ахэр псори икӏи а умыщӏэ жыхуиӏэм хеубыдэ. Мис а умыщӏэ жыхуиӏэхэм нет лей хуейкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. А? Уи гум зыгуэр илъын хуейкъым абы теухуауэ. Абы и купщӏэр ар умыщӏэныра, ар умылэжьынырази, умыщӏауэ щытмэ, абыкӏэ пщхьэщокӏ Алыхьым къыпхуигъэува къалэныр. Ауэ умыщӏэм и гъусэжу икӏи ар Алыхьым папщӏэ зэрумыщӏэр уи нету щытмэ, псапэ мэхъу, ара? Псапэ мэхъу. Ар умыщӏэным теухуауэ, мыдрей щӏэ жиӏэу къыбжиӏахэр ари тӏууэ зэхедз. Щӏэ жиӏэу къыбжиӏахэр тӏууэ зэхедз. Щыӏэ, унафэ щыӏэ. Езыр пщӏэ къудеймэ, абыкӏэ ирикъуу, нет лей абы хуэптын хуэмейуэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, щӏыхуэ зыгуэрым къеӏыпхыжамэ, къеӏыпхамэ, етыж жери къокӏуэра, етыж. Мис ар унафэ. Мис а щӏыхуэр щептыжым и дей нет лей уиӏэн хуейкъым. Псом нэхъапэр ар ӏэрыбгъэхьэжыныра. Е зыгуэрым зыгуэр схуэхъумэ жери къуита, ар ептыжын хуей, ар икӏи щӏэ жиӏэу къакӏуахэм щыщ диным икӏи, ар икӏи ауэдэ къэпсщ. Е сэ сщӏэрэ, уи щхьэгъусэр зыхуей хуэбгъэзэну, и щыгъынкӏэ, и шхынкӏэ, зыщӏэсынкӏэ, ар къокӏуэ, унафэу, щӏэ жери икӏи. Ар икӏи пщӏауэ щытмэ, зэфӏокӏ нет лей хуэмейуэ. Тэмэм? Мыр мыстым ещхьщ, уэ ипэ дыдэм деж жытӏа. Сыт зэщхьыр? Мис а мубахьыр, хьэлэлым ещхьщ. Нет птыуэ щытмэ, псапэ уиӏэну, нет уимыӏэми, гуэныхь къэпхьынукъым, ӏуэхур икӏи Алыхьым и унафэри пщхьэщыкӏыну. Ауэ нэгъуэщӏ щыӏэ, а щӏэ жыхуиӏэхэм щыщу нет имыгъусэу мыхъуну. Абы и щапхъэ нэмэз, нэщӏ, хьэж, мис ахэр. Абы щытмэ, абыкӏэ Алыхьым уигъэщӏэну зыхуейр, яни Алыхьым зыхуэбгъэлъахъшэу, зыхуэбгъэцӏыкӏуу, абы ухуэпщылӏу, ар бгъэину, бгъэлъагэу хуэпщӏэныра Алыхьым. Мис ар зыхэзгъэкӏыжыр нетра. Ауэдэ гуэр умыӏэу абы утеувауэ щытмэ, мыхьэнэ иӏэжкъым. Аращи, нет уиӏэну ӏэмал имыӏэу. Тэмэм? Абыхэм зэреджэр гьибадэ. Гьибадэ щыблэжьым дей нет уиӏэн хуей. Ауэ гьибадэхэми зыгуэрхэр яхэтщ нет хуэмейуэ. Езыр-езыру нет хъужу ар. Сыт абы и щапхъэу фи гугъэр фэ? Езыр-езыру нету зыхэлъыжу езыр. щхьэхуэу. А? Хьэуэ, а лэжьыгъэ, лэжьыгъэ гуэр зыхэтыр абы хиубыдэнукъым ар. Ар гу къудейкӏэ блэжь лэжьыгъэ гуэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьым ущышынэныр. Ар акъидэм щыщ ӏуэхугъуэ. Яни ари ибадэт. Абы нет лей хуей, ар езыр-езыру нет мэхъу. Е Алыхьым ущыгугъыныр. Тэмэм? Ауэ мыдрейуэ а лэжьыгъэ блэжьхэр нэгъуэщӏхэм хэзэрыхьынкӏэ зэрышынагъуэм папщӏэкӏэ нет хуейщ жаӏэ. Ар ара? Къыбгурыӏуэрэ зыгуэр? А? Зыгуэр къыбгурыӏуэрэ? А? Нетым и пщӏэр, и мыхьэнэм абы фӏыгъуэу бгъэдэлъым теухуауэ жари щӏэныгъэлӏхэр топсэлъыхь адэкӏэ. Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэу щыӏэ, Аллахь Тэхьэлэ фэ фи сурэтхэм къеплъ, фи мылъкуми еплъ, атӏэ зэплъыр фи гум илъра, влэжь лэжьыгъэращ, жери икӏи. Щыӏэ ауэдэ хьэдис, мис абы къыгурегъаӏуэ нетым и мыхьэнэр. Аллахь Тэхьэлэ зэплъыр зыхуейр а уи гум илъра, ара зытещӏыхьыжар. Ар зы. Етӏуанэрауэ цӏыхум зыри имылэжь пэтрэ нэгъуэщӏым илэжь лэжьыгъэ гуэркӏэ псапэ къыхуэхьыну и нетымкӏэ. Е нэгъуэщӏым илэжь лэжьыгъэ гуэркӏэ гуэныхь къихьыфыну и нетымкӏэ. Абы и щапхъэу бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм и хьэдису къахь гъэзуат гуэрым щыӏэу, Табук гъэзэуэтым щыӏэу, яжриӏауэ щыта и гъусэхэм, мыуэдэу Мадинэ зы гуп къыдэна, дэ дэнэ дыдэмыхьами, дэнэ дыдэмыкӏами, ахэр ди гъусэщ, жери. Ахэр ди гъусэ. Яни дэ къэтхь псапэм хуэдэ къэпс къахь жиӏэурат абыхэм иджы. Сыт щхьэ быщтым ахэр дэ дыщӏимыгъусэр иджысту щхьэусыгъуэ яӏэти аращ, я щхьэусыгъуэ яӏэти. Къыдэкӏыфакъым ди гъусэ. Тэмэм, мис мыдей нет къудейкӏэ абыхэм яхэува ахэр, псапэ къахьа. Ауэ абы и пхэнжу гуэныхьи къихьынкӏэ хъун цӏыхум и нет къудеймкӏэ, зыри имылэжьа пэтрэ. Абы и щапхъэр муслъымэнитӏыр зэпэщӏэувмэ, жи. Сэ кърахрэ зэпэщӏэувэжу щытмэ, жи. Зыукӏари яукӏари жыхьэнэмэм кӏуэнущ. Ара жиӏэ, зыукӏари яукӏари жыхьэнэмэм кӏуэнущ. Зыукӏа гурыӏуэгъуэ, я Расулаллах, ауэ яукӏари сыт щӏэкӏуэнур, жаӏэу щеупщӏым, абыи модрейр иукӏыну ауэдэ мурад иӏэт, жиӏащ. Ани мурад иӏэт, ауэдэ нет иӏэт. А нет къудеймкӏэ къилэжьа жыхьэнэмэр, гуэныхь къихьа. Ар мыдкӏэ нетыр езыр зыри лэжьыгъэ щӏымыгъуу щытми, псапэ мэхъу, ара? Сыт хуэдэ хьэдис абы ехьэлӏауэ щыӏэ? Цӏыхум фӏы ищӏэну мурад ищӏмэ, Алыхьым псапэ хуетх жиӏэу щыӏэ. Цӏыху мылъку иӏэмэ, хьэрэм ищӏэу жи. Цӏыху мылъку зимыӏэм, мыуэдэ сэ сиӏатэм, мыуэдэу сыпсэуну жиӏэтэм, ахьэри зэщхь мэхъу жи хьэрамкӏэ. Тэмэм, ари мо нетӏэ жытӏам ещхьщ. Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ нетӏэ жыхуэсар фӏы ищӏэну, псапэ къихьыну мурад ищӏу щытмэ, имылэжьауэ щытми, ани хуэмылэжьыжами Алыхьым псапэ хуетх жери икӏи. Аращи, нетыр езыр хъер защӏэу зэхэлъщ. Абы иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэн хуей лэжьыгъэр щхьэусыгъуэ гуэркӏэ пхуэмылэжьыжами икӏи. Ар зэщхьыр нэгъуэщӏ щапхъи пхуэхьыну абы. Жэмаатым нэмэз ядэпщӏыну, ауэдэ мурад уиӏэу, ани ауэдэ хьэл пхэлъу, ауэ зыгуэркӏэ жэмаат нэмэз гуэрым укӏуэфакъым щхьэусыгъуэ уиӏэу. Умыкӏуэфа пэтрэ, Алыхьым абы уахэту пщӏам хуэдэу псапэ пхуетх. Псапэ пхуетх. Нэгъуэщӏу сыт абы и щапхъэр? А, тэмэм. Щыгъуэлъыжым и дей сыкъэтэджыжыни нэмэз сщӏын жиӏэу, ауэдэ мурад иӏэу, гъуэлъыжа, ауэ хэжея. Псапэ хуатхыну ара? Псапэ хуатхыну. Кӏуэ и гум илъ дыдэра зэлъыта дауикӏи. Нэгъуэщӏ сыт? Гьибадэт постоянство уи упщӏэр вообще. Намерение уиӏэ пщӏыну постоянно. Зыгуэркӏэ причинэкӏэ умыщӏмэ, е пост, садэкъэ, е къулейс, тхьэмыщкӏэ ухъуа, пхуэмытыжу а пшалэм хуитхыну ар, уи намерение закъуэмкӏэ. Уи нэжь Хьэдис хэхаи щыӏэ абы теухуауэ. Цӏыхур и унэм щисым де илэжь лэжьыгъэр гъуэгу техьа иужькӏэ е сымаджэ хъуа иужькӏэ хуэмылэжьыжу щытмэ, а и унэм щисым де илэжьу щытам псапэ къыпэкӏуэм хуэдиз къритыжынущ Аллахь Тэхьэлам. Тэмэм? Е щищӏалэгъуэм и де илэжьу щыта псапэ, ибадэт куэду, ауэ и ныбжьыр щыхэкӏуатэм ауэдиз хуэмылэжьыжу хъуа, абыи хуитхыну Аллахь Тэхьэлам ар. Мис аращ а муслъымэнхэм я псапэр. Мыдрейхэм псори хощӏ, муслъымэным ейр къонэ и псапэр зыпычкъым жыхуиӏэ аятым. Аращ къикӏыжа. Мис ар ауэдэу зэпкърахыжауэ щыӏэ. Мыткӏэ нетым жи, нетым. Лэжьыгъэр нетым теухуауэ. Лэжьыгъэр ин ищӏынкӏэ хъунущ, лэжьыгъэри цӏыкӏу ищӏынкӏэ хъунущ. Щӏэныгъэлӏ гуэрхэм жаӏауэ щыӏэ. Лэжьыгъэ цӏыкӏур жи, нетым ин ищӏынкӏэ хъунущ. Лэжьыгъэ иныр нетым цӏыкӏу ищӏынкӏэ хъунущ. Дауэ ар? Лэжьыгъэ ину сыт щыӏэ псалъэм и хьэтыркӏэ диным ӏуэхугъуэшхуэу, псалъэм и хьэтыркӏэ хьэж щӏыныр ӏуэху цӏыкӏукъым, ӏуэхушхуэ. Лэжьыгъэшхуэ хуей абы, гугъуехьышхуэ хуей. Ауэдэу ин пэтрэ итӏанэ икӏи уи нетымкӏэ цӏыкӏу гуэр пхуэщӏыну ар мыхьэнэншэ гуэр. Дауэдэу? Уи нетымкӏэ, уи нетымкӏэ дауэ зэрыпщӏынур? Дыкӏуэнщи, зыгуэр къэтщэхунщи, абы и къыдэкӏуэу хьэж тӏэкӏуи тщӏынщ. Тэмэм. Лэжьыгъэ цӏыкӏур, ӏуэху цӏыкӏур нетым ӏуэхушхуэ ещӏ, абы и щапхъэу къыпхуэхьыну. Ар нетым дауэ зэрыхуэбгъэкӏуэну? Къабзэу, а? Тэмэм. Нэгъуэщӏ? Тэмэм. Адэкӏэ нетым ехьэлӏауэ Аллахь Тэхьэлам цӏыхум и нетым теухуауэ лэжьыгъэ илэжьынури кърегъэхъулӏэж. Салим ибн Абдуллах жери табиинхэм ящыщу щыта, абы Умар ибн Абдул-Азиз тхыгъэ гуэр хуитхауэ, мис абы иту щыӏэщ мыуэду. Мыуэду мыр зыгурыгъаӏуэ жери, ауэдэу хуитх, мыр зыгурыгъаӏуэ. Сыт зыгуригъэӏуэнур? Аллахь Тэхьэлам, Аллахь Тэхьэлэр цӏыхум къызэрадэӏэпыкъур, и ӏуэхур къызэрыдиӏыгъыр и нетым елъытауэщ. Нет тэмэм, нет ирикъуа зиӏэ Аллахьми, Аллахьри ирикъуауэ къыдэӏэпыкъунущ. Зи нет ныкъуэр къызэрыдэӏэпыкъунури ныкъуэщ. Тэмэм? Адэкӏэ. Нетӏэ а къэтхьа хьэдисхэм ещхьу иджыри зы щыӏэщ, цӏыхум и нет къудеймкӏэ гуэныхь къихьын зэрыхъунур. Цӏыхум къыщишэм и деж а къишэм мыпхуэдэ ани махэр гуэркӏэ гурыӏуэу, хуэдиз махэр естынщ жиӏэу, ауэ и гумкӏэ ар иримытыну ауэдэ мурад иӏэу щытмэ, абы зинэ ищӏу бгъэдэсуращ. Нэгъуэщӏуи цӏыхум щӏыхуэ зыгуэрым къыщриӏыхым и дей, къыщриӏыхым и дей иримытыжыну ауэдэ мурад иӏэу щытмэ, ар дыгъуэгъуакӏуэщ. Ани дыгъуэгъуакӏуэ хуэдэу ятх. Мис ар иджы а нетым ехьэлӏахэм щыщщ. Ипэм дей зэрыжытӏам хуэдэу нетым ауэ сытми къызэрыгуэкӏ лэжьыгъэр, ӏуэхугъуэр псапэ ещӏ. Уеблэмэ мубахь, мубахь жыхуиӏэр хьэлэлра, узыхуитра, ар уаджиб ищӏынкӏэ хъун. Дауэдэу, уаджиб пхуэщӏыну къызэрыгуэкӏ лэжьыгъэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ щыгъын зыщыптӏагъэм и дей. Щыгъын щыптӏэгъэныр езыр хьэлэлра, ухуит, ӏуэху къызэрыгуэкӏхэм щыщщ. Ауэ ар щыптӏагъэм и дей, мис а нэмэзым и шэртӏыр бгъэзащӏ. Ауэдэ мурад уиӏэу щытмэ, уаджиб мэхъу ар. Уаджиб щыхъукӏэ и псапэри нэхъыбэ хъунущ. А щыгъын щыптӏагъэр цӏыхум ауэдэ щыгъынкӏэ загъэщӏэращӏэ я хабзэу ауэдэ щыгъын гуэру щытмэ, Щыгъын дахэу щытмэ, абдей сыт хуэдэ мурад, сыт хуэдэ нет пхуэщӏынур? Алыхьым къуитар къызыхэбгъэщын жиӏэ. Алыхьыр зыгуэркӏэ къыпхуэупсамэ, ар къызыхэгъэщ, абы и нигьмэтыр къыбдалъагъуу щыгъэт жери щыӏэ. Ар къызэрыбдалъагъунум ящыщ зы мис ар. Къуитауэ щытмэ, къыпхэщыныр зыгуэркӏэ. Абы и зы лъэныкъуэхэм щыщ ар. Армырауэ а щыгъыныр цӏыхухэм зэрагъэщӏэращӏэр хуэдэу щымыту, щыгъын къызэрыгуэкӏ е нэхъ зыхузэфӏэмыкӏхэм щатӏагъэ щыгъын гуэру щыту щытмэ, сыт хуэдэ нет уиӏэфынур абыкӏэ псапэ къэпхьын хуэдэу? А? Мэхъу-тӏэ, уаджиб, фард жиӏэр ар тӏури зыуэ къызэщтэ. Ауэ иджысту жыхуэсӏащ. А? Исраф имыщӏыну. А? Хьэдис зэхэфхаӏэ щыгъыныфӏ щитӏэгъэфын пэтрэ, итӏанэ икӏи Алыхьым папщӏэ а щыгъын дахэр къэзыгъанэу, къэзыгъанэ цӏыхур Аллахь Тэхьэлам къемэт махуэм сыт хуэдэ щыгъын хэкӏми хигъэдэнущ жиӏэу къемэт махуэм и дей. Сыт хуэдэри щигъэтӏэгъэнущ жиӏэу. Зэхэфха? А? Зэхэфхаӏэ? Мис ауэдэ мурад иӏэу. Ауэдэ мурад иӏэу. Мис а къемэт махуэм къыхуищӏэжынум теухуауэ. Е Аллахь Тэхьэлам папщӏэкӏэ и щхьэ иришэху. И щхьэ иришэху. Ауэ абы ехьэлӏауэ тӏэкӏу ар пхэнжу къыбгурымыӏуэн папщӏэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏар жесӏэнщ. Цӏыхур жи. Цӏыхум щитӏагъэ щыгъыныр зыхэт гупым елъытауэ щытын хуейщ. А зыхэтхэр я нэхъыбэр зэщӏрэ яхузэфӏэмыкӏ щатӏагъэ хабзэ къызэрыгуэкӏ хуэдэу мис ауэдэу псэу цӏыхуу щытмэ, жи. Абыхэм уакъыхэщу щыгъын лъапӏэ ӏей, щыгъын дахэ ӏей щӏыщыптӏэгъэн щыӏэкъым. Абыхэм я гур имыкъутэн папщӏэ, захуимыгъэщӏэгъуэн папщӏэ. Тэмэм? Армырауэ зыхэтыр зэщӏэрэ езыр и ныбжьэгъу зыдэпсэууэ къыздекӏуэкӏыу щытхэр псори къулейуэ зыхузэфӏэкӏ щатӏагъэ щыгъынхэри абы екӏужу щыту щытмэ, ахэм щыгъын мыхьэнэншэкӏэ щӏахэтын щыӏэкъым, жаӏэ. Абы щытмэ, щыгъын мыхьэнэншэкӏэ абыхэм уахэту щыту щытмэ, закъыхэбгъэщ хуэдэ мэхъу. Ура? Закъыхэбгъэщ хуэдэ мэхъу, закъыхэбгъэщыныр идэкъым диным. А? Зыгуэркӏэ закъыхэбгъэщыныр идэкъым. Тэмэм? Аращи, цӏыху зыхузэфӏэмыкӏхэм, нэхъ егъэзэрабгъу псэухэм уащыхэтым и дей, щыптӏэгъэфын пэтрэ нэхъыфӏ, бгъуэт пэтрэ итӏани уакъыхэмыщын папщӏэ модрей щыгъыныр щыптӏагъэмэ, мис итӏанэ псапэ къыщыпхьынур. Ара хьэдисми укъызыхуриджэр. Къыбгурыӏуа? Мис ауэдэу къыбгурыӏуэн хуей ар. Армыхъуамэ, узыхэтхэр моуэдэу щыту, уэ нэгъуэщӏу зыкъыхэбгъэщу щытмэ, ар уже фэрыщӏагъ, фэрыщӏагъ жыхуиӏэм хуэкӏуэну. Тэмэм. Адэкӏэ нэмэзым де дыкъэсынщи, нэмэзым ехьэлӏа нетыр япэрауэ сыт хуэдэ нету щытын хуей, етӏуанэрауэ дэн дей ар щыпщӏынур. Нетым къикӏыр къыдгурыӏуа, Аллахь Тэхьэлам щхьэ блэжьыныра ӏуэхугъуэр. Ауэ нетым и щӏыкӏэр нэмэз щыпщӏым и дей ар уэ уи щытыкӏэм елъыта. Нэмэз щащӏкӏэ е я закъуэ ящӏра, е имам иужь иту ящӏ, е джыри сыт щыӏэ? Е уи закъуэ уоуври бощӏ нэмэз, е имаму бощӏ, е е имам дыбощӏра, е имам дыбощӏ, ауэдэу ар зэрыщытыр. А щыра щыӏэр. Е уи закъуэ уоуври бощӏ, е имаму уоуври цӏыхум ебогъэщӏ, е имаму доуври дыбощӏра, ауэдэу зэрыщытыр. Мис абы ехьэлӏа абы теухуауэ икӏи уи нетми зихъуэжын хуей. Тэмэм, уи закъуэу щыпщӏым дей къэтщтэнщи, пщӏыр псапэ нэмэзу щытмэ, яни псапэ нэмэз, сыт хуэдэ псапэ нэмэзи е суннэту щытмэ, абы хэхауэ суннэтыр сщӏыну е псапэ нэмэз сщӏыну жыпӏэу лейуэ нет пщӏын хуейуэ щыткъым. Къурӏэ, атӏэ нэмэз пщӏын мурад уиӏэу. Утеувауэ щытмэ, езыр-езыру мэхъу ар. Езыр-езыру псапэ нэмэз мэхъу, езыр-езыру суннэт мэхъу. Абы щытмэ нэмэз щыжаӏэм и дей, абы къиубыдыр нэхъ мащӏэ дыдэу къиубыдыра зыхуэхьыпхъэр. Нэхъ мащӏэ дыдэу къиубыдынур а псапэ нэмэзра е суннэтра. Тэмэм? Аращи, Алыхьым папщӏэ пщӏыну нэмэз ауэдэ уигу илъу утеувауэ щытмэ, абыкӏэ зэфӏокӏ псапэ нэмэзыр пщӏыным. Ауэ пщӏынур фарду щытмэ, фарду щытмэ, е уаджибу щытмэ, абы хэхауэ нет уиӏэн хуей. А? Фарду щытмэ, зы уэкътым къриубыдэу фард зыбжанэ пхуэщӏыну. Тэмэм? Ар зы итӏанэ нэмэз сщӏыну жыпӏэу ауэдэу уи гум илъ къудейкӏэ фардым хуэкӏуэкъым а нетыр занщӏэу езыр-езыру. Ар зыхуэкӏуэр псапэра, а псапэм и щхьэм къыщхьэщытым теувэн папщӏэ, уи нетыр абы хуэкӏуэн папщӏэ щхьэхуэу уи гум илъын хуей. Аращи, шэджагъуэ пщӏыну щытмэ, шэджагъуэ фардыр. Е шэджагъуэ нэмэзыр. Е сызэрыт, иджыту сызэрыт уэкътым и фарзыр. Жыпӏэу мис ауэдэу хэхауэ нет птын хуей. Тэмэм? Мыткӏэ джумгьэ нэмэзри ара, гьид нэмэзри, жэназы нэмэзри икӏи уитр нэмэзри икӏи, а псори щхьэхуэу къыхэбгъэщын хуей. Ауэ щытми икӏи укӏуэрэ занщӏэу утеувэ къудейкӏэ нэмэз пщӏыну ауэдэ мурад уиӏэу зэфӏэкӏкъым. Уи гум илъын хуей а блэжьыр зиӏысыр, фард, уаджиб, сыт хуэдэ нэмэзыр. Ар ущизакъуэм и дей, ущыӏимамым и дей-щэ, ущыӏимамым и дей ауэдэ къэпс. А пщӏыр уи гум илъын хуейуэра? Фарзмэ фарз, нафилэмэ нафилэ. Абы щӏыгъужу а уи ужь итхэми ебгъэщӏыну ауэдэ мурад уи гум илъын хуей. Тынш пщӏыну хуейр а ӏуэхур. Хъункӏэри хъун, мыхъункӏэри хъун жыпӏэу. Хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ хуейм, жаӏэ. Цӏыхур езыр езым и щхьэ щхьа, езым и закъуэ ищӏыну ауэдэ мурад иӏэу теувауэ щытмэ, абы щхьэхуэу мыдрейхэм яригъэщӏыну ауэдэ нет имыӏэми, зыгуэр дэувэу нэмэз дищӏ хъунущ, жаӏэ. Ура, имамым щхьэхуэу нет иӏэн хуейкъым, сэ сыӏимаму жиӏэу, сэ сыӏимаму нэмэз езгъэщӏыну жиӏэу, мис ауэдэу и гум илъын хуейкъым. Къыбгурыӏуа? Ар цӏыхухъухэм щаригъэщӏым и деж, армырауэ, яужь цӏыхубз иту щытмэ, жи, ахэм яригъэщӏыну ауэдэ мурад иӏэн хуейщ, жаӏэ. Лӏо ауэдэу щӏызэхадза? Цӏыхубзхэр нэхъ бзаджэти ара? А? Абы и щхьэусыгъуэ сыт? Дауэ къыщыхъурэ? Цӏыхубзхэм щаригъэщӏым и дей абыхэм езгъэщӏыну жиӏэу и гум илъын хуейщ, абыхэм сариӏимаму. Ауэ цӏыхухъухэм япэ щитым и дей абыхэм сариӏимаму жиӏэн хуейкъым, жаӏэ. Зэхэпхаӏэ зэ икӏи. Ар зэрыщытыр цӏыхубзхэм имаму щаригъэщӏым и дей цӏыхубз гуэр къакӏуэрэ къыбгъурыувэу щытмэ езым. И нэмэзыр къутэнут имамым. Яни гъунэгъуу къыбгъэдэувауэ щытмэ, и нэмэзыр къутэну. Мис ар ищӏэжу щытын хуей, мис ар и пщэм дилъхьэжын хуей имамым. Ара къызыхахар езым и пщэм димылъхьэжа гуэркӏэ и нэмэзыр икъутэжыфынукъым, жи цӏыхум. Сэ си пщэм дызолъхьэж, абыхэм езгъэщӏыну зыгуэр къэхъуми си пщэ дэлъщ ар жиӏэу. Мис абы къыхэкӏыу щхьэхуэу нет ищӏын хуейщ, жаӏэ. Аращ абы ухуэсакъын хуей цӏыхубз уи щӏыбагъым щыдэтым и дей, абыхэм нэмэз зэребгъэщӏыр щхьэхуэу уи гум илъын хуей. Тэмэм? Къыбгурыӏуаӏэ? Цӏыхубзыр цӏыхубзым нэмэз щригъэщӏым и дей цӏыхухъум. Ауэдэ нет иӏэу теувауэ щытмэ, зыгуэркӏэ къэкӏуатэрэ Е зыгуэр къакӏуэрэ къыбгъурыувэу щытмэ цӏыхубз гуэр, абыхэм ящыщ зыгуэр. Къутэнущ, жаӏэ. Япэрауэ къызэрыбгъурыувам щхьэ, етӏуанэрауэ зы нэмэз зэрызэдащӏым папщӏэ. А? Амырауэ нет имыӏэу къакӏуэрэ зыгуэр къыбгъурыуватэмэ цӏыхубз гуэр. Икъутэнутэкъым абы и нэмэзыр. А? Аращи, мис а, мис ар и пщэм дилъхьэжын хуей цӏыхум. Сэ ауэдэ шынагъуэ щыӏэ пэтрэ, итӏанэкӏи абыхэм нэмэз езгъэщӏыну мурад сощӏ, нет сощӏ, жиӏэу мис ауэдэу и гум илъын хуейщ, жаӏэ. Тэмэм? Ещанэ сыт жытӏа? Сыт жиӏа? Къутатӏэ ищӏыжын хуей и нэмэзыр. Ещанэ сыт? Имам и закъуэ имам иужь ит. Имам иужь итым, мис абы езым нэмэз ищӏыныр и гум илъын хуей япэрауэ. Етӏуанэрауэ имам дищӏу и гум илъын хуей. Имам зэрыдищӏымкӏэ. Имам дэсщӏыну модэ нэмэзыр жиӏэу. Нетитӏ и гум илъын хуей. Иджыпсту сызэрыт уэкътым и фэрзыр имам дэсщӏыну жиӏэу. Е имам и нэмэзым сыхохьэ жиӏэу, е имамым и нэмэзищӏыр дэсщӏыну жиӏэу, мис ауэдэу и гум илъын хуей. Тэмэм? Аитӏур ӏэмал имыӏэу зэгъусэн хуей. Дапщэщ нет щищӏыну хуей цӏыхум? Ипэ итыр. Е нэмэзым щыхыхьэ дыдэм дей. Дауэ феплърэ? Тэкбир е тэкбирым иужькӏэ? Псом нэхъыфӏыр, псом нэхъыфӏыр, псом нэхъыфӏыр. Нэмэзым ущыхыхьэпэм и дей, уеблэмэ уи ӏэр къэпӏэтыну щыхуежьэм и дей, мис абдей уи гум илъыныра, яни уи нетыр теухуауэ щытыныра, ар нэхъыфӏыр. Тэмэм? Ауэ абы ипэ къитми ягъэ кӏынукъым, жаӏэ. Ауэ ипэ къитри жыпӏэри абы и пыухыкӏауэ зыгуэр иӏэ. Нет пта иужькӏэ нэмэз пщӏыну, абы иужькӏэ а нэмэз пщӏынымрэ а уи нетымрэ я зэхуакум лэжьыгъэ гуэр нэмэзым къемызэгъыу къыдэувэ хъунукъым, жаӏэ. Абы ар дауэ? Псалъэм и хьэтыркӏэ нет шэджагъуэ нэмэзыр пщӏыну уи гум илъу уокӏуэ мэжджытым. А? Мис а унэм укъыщӏэкӏыу абы узэрыкӏуэ къудей а нетыр ирикъунущ, жаӏэ. Абы ущыкӏуэкӏэ а узэрыбакъуэ лъэбакъуэхэри ар зэран хуэхъукъым, жаӏэ нет. Абы щытмэ ар езым хуэблэжьура, езым ухуэкӏуэра. Ауэ абы щымыщу зыгуэр пщӏауэ щытмэ, упсэлъа, е ушха, е уефа, мис абы екъутэ, жи. Ауэ андезыр икъута хиубыдэкъым. Мис ар зэхуакум къыдэувэри, ауэдэу къэхъуауэ щытмэ, нетыр къэбгъэщӏэрэщӏэжын хуейщ, жаӏэ. Тэмэм? Е цӏыхум андез щищтэ къудейкӏэ и гум илъ иджыту шэджагъуэ нэмэзыр сыщӏыхьэнурэ сщӏынущ, жи. Абдей андез ищтэу нэгъуэщӏ ӏуэху къримыгъэкӏуэкӏыу, мыпсалъэу, мынэгъуэщӏу, кӏуэрэ занщӏэу нэмэзым теувами, а щытеувэм и дей лейуэ нет лей имыщӏыжауэ щытми, абыкӏэ зэфӏокӏ. Ауэ ӏэмал имыӏэу, е мис апхуэдэу тӏэкӏу ипэ иту щытын хуей, е игъусэн хуей, ауэ тэкбирым игъэкӏ хъунукъым. Аллаху акбар жиӏэрэ, абы иужькӏэ зытриухуэжмэ, яни модэ нэмэз жиӏэу и гум къэкӏыжмэ, а нэмэз хъунукъым. Яни фэрзыр абыкӏэ щхьэщыкӏыну. Тэмэм? Мыткӏэ дэ цӏыхум жыжьэу Каӏбэм пэжыжьэу нэмэз щищӏым и дей езы Каӏбэр илъагъукъым итӏэ. Абы и лъэныкъуэ къудейкӏэ зигъазэура. Дэ Каӏбэм зыхуэбгъэзэн хуейуэ уи къалэн, ара? Ауэ зыхуэбгъэзэфым. Абы и лъэныкъуэ къудейкӏэ зыбгъазэура. Мис апхуэдэу зэрыщытым папщӏэкӏэ Каӏбэм узэрыхуэгъэзар икӏи уи гум лейуэ илъ, щхьэхуэу илъын хуей, жари икӏи а упщӏэри утыкум илъ. Ауэ нэхъ пэжыр хуэмейуэра, хуейкъым. Абыкӏэ гъэза ухъумэ, езыр-езыру абы нет лей имыӏэми абыкӏэ зэфӏокӏ жаӏэ. Тэмэм? Мыкӏэ нетым ехьэлӏауэ къэнэжыр куэд хъун абы, ауэ а нетымкӏэ уз зыхуэхъу. зыхуэхъу щыӏэ нет, неткӏэ. Къатехьэлъэу, нетыр зэрыжысӏам ещхьу. Нэмэзыр яхуэмыщӏу, нэмэзым щытеувэм и дей нетыр къытрагъэзэжу, къытрагъэзэжу, къытрагъэзэжу. Абы щӏыгъужу псалъэкӏи ар жаӏэу щыщытмэ, ари нэхъ ӏеиж мэхъу. Псалъэ, псалъэ абы хамыгъэуву, ауэ сытми я гумкӏэ яхузэтемыхуу, зэтемыхуу зэман дагъэкӏыу щытмэ, ар икӏи шейтӏаныр къыщыдыхьэшхыура цӏыхум. Нетыр зиӏысыр ипэм дей зэрыжытӏауэ, уи гум илъын хуей къудейуэра а блэжь лэжьыгъэри, уи гум илъу щытмэ, кӏуэи теувэ занщӏэу. Уэсуэсэ теухуауэ дерс псо ттауэ щыта дэ, пщӏэжрэ? Мис абы къыхэхауэ щыта уэсуэсэ зыхыхьэм щыщ нетыр жытӏэри. Яни андез щищтэм дей, андезымкӏэ сэ сыт си мурадар жиӏэу, нэмэз щищӏым дей, мис мы нэмэзыр сыт хуэдэ фарз е суннэт, е Алыхьым папщӏэ, е нэгъуэщӏым папщӏэ жиӏэу, мис апхуэдэу къытригъэзэжу, тригъэзэжу куэдрэ зыщӏхэм теухуауэ жери икӏи, мис ар зэрымытэмэмыр къыхэдгъэщауэ щыта, ар икӏи уи гум илъын хуей. Щапхъэ гуэрхэри, хъыбар гуэрхэри жытӏэжауэ щыта, уэсуэсэ зиӏэхэм я ӏуэху щӏэкӏэхэм теухуауэ. Ибн Таймие и псалъэу цӏыхур мис апхуэдизкӏэ шейтӏаным къегъапцӏэ, къегъэделэри, жи, нэмэзым щытеувэм и дей икӏи хэмыхьэ ипэкӏэ а дакъикъэ, абдей а зы дакъикъэ здэщытым бидгьэуэ пщӏы елэжь, жери. Гуэныхьу пщӏы къехь, жери. Дапхуэдэу, мис а уэсуэсэ зиӏэхэм нэмэзым щытеувэм и дей япэрауэ къепсэлъ, сэ нет сощӏ, жери. Мис ар щыӏэкъым япэрауэ. Итӏанэ имаму езгъэщӏыну, жи. Абы хуейкъым та имаму ебгъэщӏыну. Адэкӏэ модиз рэкаат бжыгъэ, жиӏэу. Шэджагъуэ нэмэзыр плӏыуэ щыт адэ. Ар жыпӏэн хуей, ар езыр-езыру плӏыуэ щыт, зырикӏи лейуэ къыхэгъэщын хуей. Рэкаатиплӏ сщӏыну, иджыпсту. Иджыпсту, жиӏэу. Тэмэм? Адэкӏэ къиблэмкӏэ сыгъэзауэ. Итӏанэ жи и пщэр хеш, и лъынтхуэхэр къытредзэ, зеутхыпщӏ жи фӏыуэ. Зредзэри, итӏанэ мыдэ зыщӏыпӏэ зыгуэрым жьэхэувауэ щӏэкӏие нэхъей Аллаху акбар жери мэкӏиж. Абы иужькӏэ тӏэкӏу мэгупсысэ, тэмэму стауэ пӏэрэ си нетыр жеӏэ. Мис ауэдэ къащощӏ ауэдэ цӏыхухэм. Нэгъуэщӏ зыри ауэдэ теувауэ жи нэмэзым. Хьэрыпыбзэкӏэ-тӏэ иджысту сщӏыну жиӏэр адаӏэн. Жиӏэурэ адаӏэн сщӏыну си мураду сытоувэ жиӏэр, мис ар жиӏэну хуейти, адаӏэн жимыӏэу азаӏэн жиӏа. Азаӏэн жиӏэу щытмэ, зэран сыхъу жиӏэура. Зэран сыхъу нет нэмэз сщӏыну сытоувэ жиӏа. Арати, мыкӏэ зы къыбгъурытт и нэмэз ищӏуи, нэмэзыр сэлам ихщ, абыжми зыкъыхуигъазэри Алыхьыр згъэпэжа. Алыхьми зэран ухуэмыхъуамэ, мэлэӏичхэми ухуэмыхъуамэ, мыбы щӏэс муслъымэнхэми ухуэмыхъуамэ, жиӏащ. Мыбы дыдэкӏэ а жэназы нэмэзым и дей къыщохъу ар. Ауэдизрэ абы къытрегъэзэжыр, ауэдиз хуейкъым абы. Цӏыхум я гум илъынура, иужь иту щытмэ, имам дищӏу жэназы нэмэзыр ищӏыныр. Ар фи гум илъу фытеувэ яжеӏэн хуейуэра, амырауэ, абдеж зы цӏыху абыкӏэ ӏуэху имыӏэу бгъэуву, дэ нет, сэ нет сощӏ, имам иужь иту, цӏыхухъу балигъ хьэдэм, зэщыцӏыхухъу балигъ, цӏыхубз балигъ хьэдэм, жиӏэу а къомыр жиӏэнур, ар икӏи зыми щымыщ. Нэмэзыр мэхъу, Аллахьым жиӏэу щытмэ. Нетри мэхъу. Ауэдиз хуейкъым жытӏэура абы. Ар лейуэ къыхилъхьауэра, лейуэ къыпигъэувауэра. Ара нетми ехьэлӏауэ зэкӏэ. Ари, ари хэтт. Ари хэт. Тэмэм. Ара? Сыт жиӏат? Модэ хьэдис зэхэсхауэ щытахэм зэрыщыӏэу пщэдджыжь нэмэзым мэжджытым укъакӏуэмэ, жэмыхьэту нэмэз пщӏыуэ, и место дыдэм, здэпщӏа местэм, если ты уӏумыкӏыу абдей ущысу щытым, до восхода солнца и после восхода, если ты сделаешь два раката, ты подобен тому, который совершил хадж вместе с пророком. Тӏэ, щыӏэ си къуэш апхуэдэ хьэдис. А хьэдис цӏэрыӏуэщ. Ауэ абы ущысын жиӏэр а щӏыпӏэм деж зумыгъэхъейуэ ущысынра, абы нэгъуэщӏ лэжьыгъэ умылэжьу ауэдэ ӏуэхум ухэтын жиӏэура. Абдей укъыӏукӏыу мокӏэ укӏуатэу щытми, итӏанэкӏи зикр ӏуэху, Къурӏэн ӏуэху, нэмэз ӏуэху абыхэм ухэтын жиӏэура. Тэмэм? Хьэдис бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏа хуэдэу, того, кого пригласили на свадьбу, и тот, и, ну, если не пришел без видимой причины, без уважения причины, то ослушался Аллаха и его посланника жил. Да. Щыӏэщ ар, ауэ ар муслъымэн, езы муслъымэнхэр щызэхэтыжым и дей мырауэ. Ауэ здэкӏуэнум мыхъумыщӏэ гуэр къыщекӏуэкӏыу щытмэ, а мыхъумыщӏэми уэ зыри пхухэмыщӏыхьыну щытмэ, ауэдэм укӏуэн хуейуэ пщэм дэлъмэ. Ауэдэм и дей абы и ӏэмалыр нэхъ ипэ иту укӏуэу уехъуэхъун, зэщӏ я ӏэ бубыдын ара. Щыгъэ къэбгъэсэбэпыныр ягъэ кӏыну. Ауэ абы мыхъуну мыдахэу щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщыр цӏыхухэм уахэту нэмэз щыгъэ пӏыгъыу удэмытын жаӏэ. Яни фэрыщӏагъ, фэрыщӏагъ мэхъу жаӏэ. Яни зик, сэ зикр сощӏ, сэ мыпхуэдэу сыщытщ жыпӏэу мис апхуэдэ гуэр къыхощ абы. Мис абы апхуэдэ шынагъуэ зэрыщыӏэм папщӏэ цӏыхухэм яхэту къумыгъэсэбэпыр нэхъыфӏщ. Имам яужь уиту Аль-Фатихьэм укъеджэн хуей? Мусульман нэмэзым. Абы дынэсыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, зэкӏэ къэвгъанэ нэмэзым занщӏэу ехьэлӏа ӏуэхугъуэр. Абы зэкӏэ зыгуэр сэлам къепха е зыгуэркӏэ къоупщӏа ептыжын хуейуэ щыт? Ептыжми ягъэ кӏыну, узэфӏэкӏа иужькӏэ ептыжми хъуну сэлам. Ар нэхъыфӏщ, сэлам андезыр зэфӏэкӏыу щытмэ, итӏанэ епхыжмэ нэхъыфӏщ. Дэ, ауэ епхыу щытми занщӏэу ягъэ кӏыну. Нэгъуэщӏми аращ, абы апхуэдизу ткӏийуэ щыткъым, ар нэмэзым хуэдэу щыткъым, андезми псалъэм хъуну, ауэ а лэжьыгъэр къабзэу, къабзэу лэжьым нэхъыфӏщ, нэгъуэщӏ ӏуэху къыхэмыхьэу. Ниетыр нэмэзыр здэпщӏым ниетыр сытым деи хэту щытын зэман гуэркӏэ Нэхъапэрэ ущыхыхьэм и дей нет теухуауэ щытынура? И пэм щӏэдзауэ и кӏэ нэсыхукӏэ ар пхузэтеӏыгъэну? Ар пӏэщӏэкӏынкӏэ хъун, уи гум ихункӏэ хъун? Мис апхуэдэу гугъуехьыр зэрыщытым папщӏэ, яни уи гум занщӏэу ар къэмыкӏыжу щытми икӏи илъ хуэдэу сыщӏэрэ, абы утет хуэдэу ебж. Тэмэм? Нетыр шэртӏхэм щыщщ, ара? Шэртӏхэр нэмэзым ипэ болэжьри нэмэзыр зэфӏэкӏыхукӏэ пхэлъын хуей жытӏат адэ. Псалъэм папщӏэ, андез, андезыр ипэм щӏэдзауэ кӏэ нэс пхэлъын хуей. Ар езыр-езыру, езыр-езыру макӏуэри йожьэж, ар пхэлъщ. Ауэ мы нетри абыхэм ещхьщ. Яни занщӏэу уигу къэмыкӏыжми, итӏани ара узытетыр, а узытехьам утетщ, уи гум илъщ ар. Ара? Щхьэгъусэм щхьэгъусэр я цӏыхубзхэм ебгъэщӏ нет зэрытын хуейм хуэдэ абы итын хуей? Яужь, имам иужь итым де, а иужь итым итыну ӏэмалым имамым дищӏу. Ауэ щхьэгъусэр щебгъэщӏым де уи иужь иту. Щхьэгъусэм дэ цӏыхубзхэм хуибыдэ. Имамым дауэдэу Бе, абы ебгъэщӏыну, имаму езгъэщӏыну си иужь итым жыпӏэнура? Тэмэм. Сабиипхэм мэлыбзэм псалъэ къемыджэфым духьэ хуатхыу щыӏэ хуэдэ шынамэ, зыпынамэ. Сымыщӏэ, хуэптх къудейкӏэ ауэдэ щыӏэу сщӏэкъым сэ. Абы щыӏэр укъыхуеджэнра, ауэ птхыуэ бгъэтӏылъкӏэ ар сэбэп хъууэ сщӏэкъым сэ ауэдэ. Ну, вы на уроке один раз говорили, что после асра пророк Мухаммад говорил, что если делает после асра намаз, то, ну, бейте его. Ну, а в Аль-Бухари передается, как бы, ну, Айша сказал, что пророк, саллаллаху алейхи говорит, ну, не оставлял намаз, ну, сунну до утреннего два и после асра два делал. Ар зэрыщытра зыхуахьар бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам шэджагъуэ нэмэзым и суннэтыр щыгъупщауэ зэ ичынды нэмэзым ищӏыжауэ щыта, нэгъуэщӏу хуэмыщӏыжуи. Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зыгуэр иригъэжьа иужькӏэ илэжьыну ар зэ илэжьу къигъанэу щытакъым зэ икӏи. Мис абы къыхэкӏыу ищӏу щыта ша, ар абы езым хухэхауэ щыт ӏуэхугъуэхэм щыщ ша. Тэмэм, аращ абы теухуауэ сщӏэр. Дауэ къыпщыхъурэ, допустим, ичынды нэужьым шэджагъуэ нэмэзым и суннэт пшыныж хуэдэ? Сщӏэкъым сэ ауэдэ щыӏэу. А? Нтӏэ. Ипэ иту щыӏэ. Ара, зэфӏэкӏа? А? Мыдрей щэхуу щыса. Мыдрей зэрыщӏыхьэжри щыту. А? Я упщӏэхэр ягу къэкӏыжыну занщӏэуи. Жэщыхъукӏэ дыщысмэ. Пэшым гуащэ, ну, кукла, гуащэ е мягкая игрушка щӏэлъкъым, сабий джэгуу щытым просто для красоты щӏагъэувэу щытым, ну, сабий. Сабийхэм кърадзэкӏыу, зрадзэу яӏыгъ хьэпшыпхэр сурэтым сытми ягъэ кӏынукъым зырикӏи. Абы мыхъуну ягъэлъапӏэу, зы щӏыпӏэ фӏэдзауэ е тету пщӏэ гуэр хуащӏу, мис апхуэдэхэр мыхъуну. Сэджытым сытым ӏуэхур зытращӏыхьым дей дыщэ урысым сырядым щхьэ золото сыт уасэ. Иджы сыт хуэдэ уасэ дыдэра ищтэ дыщэ къызэрекӏуэкӏ уасэм псалъэм папщӏэ дыщэ уиӏэмэ, дыщэр зыщэхухэм зы уасэкӏэ ящэхуну, къыщыпщэхужыр нэгъуэщӏ уасэкӏэ къуащэжыну. Абы сыт хуэдэ уасэра къэпщтэн хуейр? Дыщэ, дыщэра нэхъ лъапӏэхэм дыжьыныра? А? Хьэуэ, мыст, мыстыр къыздэпщтэмэ, дыжьыныр 500 граммра, мыдрейр 85 грамм. Мис айтӏур къыздэпщтэрэ, айтӏум нэхъ пудра къэпщтэнур ди, нэхъ пудыр къыбощтэ, мис абы тыбощӏыхь уи сэджытыр. А, си мылъкур дыщэм и хьэлъагъым нэсакъым жумыӏэу, дыжьыным и хьэлъагъым нэсауэ щыщытмэ, абы тепщӏыхьыну. Ауэ ар ауэ жыхуэпӏэр нэхъ хэхауэ еплъыжыну абы сыт нэхъ зытещӏыхьыпхъэр, а сондэджэрхэм зэращэ къызэращэхужыр, хьэмэрэ мыдкӏэ къэралым игъэува банк, къэралым и банкым игъэувар сщӏэкъым абы хэплъэжыну. Магриб нэмэзым, иша нэмэз, обеденнэ нэмэзхэм и пэм суннэ ратиб иту щыӏэ хуэдэ. Нтӏэ щыӏэщ. Ауэ ар а суннэ гъэткӏияхэм зэи къимыгъанэу бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам ищӏахэм ящыщщ. Абы зэзэмызэ пщӏыми ягъэ мыкӏыну щытхэм щыщурэ. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, саллаллаху уассалам аля набийна Мухьэммэд уа аля алихи уа сахьбихи аджмаин.